$95,000 para el que monte a el diablo, si es que sobrevive. Entre la multitud que retrocedía, una mano infantil se alzó sin temblar. Tú, chamaco, ni calzas zapatos. Ese caballo manda a los fuertes al hospital. Horas antes, en la choza que compartía con su madre, el hambre era un huésped más. Samuel, no hay nada. El pozol nos durará 2 días. Tu abuela no durará otra noche sin medicina. El muchacho miró el cartel descolorido en el poste, la cifra verde y la palabra roja. Si ese dinero salva a mi abuela, no voy a tener miedo. Llegó al rancho sin que nadie lo esperara. Las risas estallaron al ver sus pies desnudos. ¿Ya te cansaste de vivir, muchacho? Aquí no regalamos limosna. Samuel no respondió. Cruzó la cerca y se sentó en la tierra, frente a la bestia negra que nadie domaba. En el pueblo, una vecina vio a Samuel cruzar el camino al rancho. Corrió a avisarle a Marta. ¿Mi hijo? ¿Solo? Ese caballo lo va a matar. Marta salió corriendo, los pies descalzos sobre la tierra ardiente, preguntando a cada alma el camino al rancho. Llegó jadeando a la entrada del rancho. El letrero de madera crujió con el viento. Entre la multitud, vio a su hijo sentado en el polvo, inmóvil, frente al caballo negro. Es un niño. ¿Cómo permite esto, don Carlos? Él se ofreció. Yo no obligo a nadie. Pero si quiere retirarse, que se vaya ahora. Samuel, por favor, sal de ahí. No tienes que hacer esto. Ella no entiende. Si me voy, la abuela muere. El sol comenzó a caer. Samuel no se movió. El diablo, como una estatua de sombra, lo observaba desde el rincón más lejano. El alba siguiente lo encontró exactamente igual, con las piernas inmóviles y el pecho sin temblor. Pasaron 2 jornadas más. El sol calcinaba la espalda del niño. Él no encogía los hombros. No tienes nada que hacer aquí, escuincle. Vete a tu casa antes de que pierdas más que el hambre. Las palabras son aire. Yo vine por lo que prometió. Para el tercer día, los vaqueros ya cruzaban monedas. La apuesta era si el chamaco se iría llorando o en camilla. El diablo, nervioso, percutía la tierra con los cascos. Su ojo blanco no parpadeaba. Si esto dura mucho, empezarán a decir que un mocoso se me planta. Y eso no conviene. Una semana completa se esfumó. El polvo se acumulaba en la ropa del chico, pero sus ojos seguían abiertos. Mañana le pagamos un pan y se marcha. El orgullo no llena la tripa. Pero el amanecer siguiente, Samuel seguía siendo la única sombra pequeña que se enfrentaba al monstruo negro. Un peón tronó la fusta al otro lado del corral. El aire se rajó y el diablo retrocedió como si lo hubieran quemado. Media oculta bajo la tierra estaba la fusta, rajada y antigua. La usaban cuando creían que nadie miraba. Samuel la levantó con lentitud. El caballo bufó con violencia y clavó las orejas hacia atrás. No es la monta lo que odia. Es este cuero. Esto le recuerda algo. En su despacho, Carlos detuvo la mano sobre otra fusta que colgaba en la pared. Su orgullo se le subió a la garganta. Si este escuincle descifra por qué el animal es una fiera, me va a dejar en ridículo. Mejor lo compro. Salió al corral con un puñado de billetes. Los aventó a los pies del muchacho sin mirarlo a los ojos. Toma esto y lárgate. Te alcanza para 1 año de comer. Olvídate del maldito caballo. Quiere apagar mi razón con papeles. Mi abuela vale más que su miedo. El niño negó con la cabeza y apretó la fusta vieja contra el pecho. No se iría. Un amanecer más. Samuel seguía en la misma postura, pero ahora la fusta vieja descansaba sobre sus muslos como una llave olvidada. El diablo, desde la esquina, estiraba el cuello. Sus hollares se abrían y cerraban, oliendo el cuero a distancia. Sabe que lo tengo. Sabe que no lo voy a usar. Por primera vez, el caballo desplazó una pezuña hacia adelante. El polvo se levantó con suavidad. Los vaqueros dejaron de masticar. Alguien susurró: «Mira, se va a mover». Ese chamaco
Tiene más paciencia que todos mis hombres juntos. Esto se está complicando. Samuel permaneció quieto, con los ojos bajos, dejando que el animal marcara el tiempo. El caballo avanzó otro paso. Ahora se hallaba apenas a 3 metros del muchacho. Si este animal se amansa sin montura, mi apuesta se hunde. El diablo resopló, pero ya no era un bufido de guerra. Era el eco de una pregunta. El diablo acortó la distancia con paso fantasmal. Su belfo rozó el aire a un palmo de la cabeza del niño. Samuel levantó la mano abierta, sin prisa. El caballo hundió la nariz en su palma y soltó un resoplido tibio. No huele a látigo. Huele a tierra y a cansancio. Me está leyendo. Se lo está ganando. Si no lo detengo ahora, ya valió. Sáquenme a ese chamaco del corral. Ahora. 3 peones avanzaron hacia Samuel. Pero antes de llegar, un relincho rajó la tarde. El diablo se interpuso como una muralla viva. Se alzó sobre las patas traseras y azotó el polvo con furia. Los peones se frenaron en seco. El caballo quedó inmóvil, con los cascos anclados, cubriendo al niño con su sombra. Protege a ese mocoso como si fuera su potrillo. El animal que yo maltraté ahora se convirtió en su guardián. Samuel no se inmutó. Bajo la panza del caballo, su figura era solo una estatua paciente. Samuel se puso de pie sin un solo crujido. Levantó la fusta vieja para que el sol le arrancara cada costura. El diablo giró las orejas hacia el cuero, pero no se encabritó. El látigo abandonado ya no escupía amenazas. Su mano rozó el cuello caliente del animal. La piel tembló un instante y luego se aquietó bajo sus dedos. El caballo hundió el hocico en el hombro del niño. La gente contuvo la respiración como si pisara vidrio. Ya no hay modo de esconderlo. La bestia que yo azotaba ahora lame la mano de un escuincle. Samuel empezó a andar hacia el centro de la arena. El diablo lo siguió sin que nadie le pusiera una soga. No me trajo aquí la fusta. Voy a subirme a su lomo, sin silla y sin espuelas. Es un suicidio. Ese caballo te va a tirar antes de que puedas sujetarte. No seas terco. El hambre aprieta más que una caída. Si me rompo, al menos mi abuela comerá. Un silencio más grueso que el barro de lluvia sepultó el corral. Samuel agarró un mechón de crin y apoyó la frente en el costado. Marta atravesó el gentío y se colgó de la cerca, los ojos empapados en desesperación. Samuel, no lo hagas. Te va a matar, hijo. ¿Qué voy a hacer sin ti? Mamá, la abuela se muere sin medicina. Suelta la cerca y confía en mí. Espera. Toma los 95,000 ahorita sin montar. Nadie se burlará de ti. Solo vete. Me ofrece la plata para callar su vergüenza. No es caridad, es miedo. Samuel dio la espalda a los billetes y de un salto se encaramó sobre el lomo desnudo. El diablo resopló y se encabritó. Agárrense, va a descuartizarlo. El caballo giró sobre sus patas traseras y se lanzó en un corcovo, pero el niño se aferró a la crin como si hubiera nacido en el aire. No mires abajo. No escuches. Solo aguanta. El diablo volvió a alzarse, pero esta vez Samuel no se despegó. El silencio era un puño cerrado. El diablo soltó otro corcovo, el tercero, pero sus cascos sonaban ya menos fieros. El niño se aferró más. Se está cansando. Le tiemblan los cuartos traseros. Ya no es rabia, es miedo viejo. De pronto, el animal plantó las manos en la tierra y se quedó quieto, temblando, como si esperara un golpe que nunca llegó. Samuel aflojó los talones y el diablo empezó a andar, paso a paso, como si hubiera olvidado su propio peso. Así. Despacio. Ya me lees y yo te leo. No puede ser. La bestia asesina lo lleva como si fuera un potro de paseo. Un murmullo recorrió la multitud, luego una exclamación, y al fin un rugido que hizo temblar los postes. Lo logró. Mi hijo lo logró. No es por el dinero, es por los que no pueden pedir ayuda. El niño y el caballo negro recorrieron la pista en un círculo perfecto, sin rienda, sin látigo, solo el compás de 2 corazones. Samuel se deslizó del lomo
como si bajara de una nube. El diablo se quedó inmóvil, con la cabeza baja. Carlos se abrió paso con el fajo de billetes verdes en alto, la sonrisa otra vez comiéndole la cara. Aquí tienes los 95,000. Chamaco, cumplí mi promesa. Tómalos. Samuel ignoró los billetes y caminó hacia el otro extremo del corral, donde una docena de caballos famélicos se apiñaban tras una reja. Levantó el brazo y apuntó sin titubear. Su dedo señaló las costillas marcadas, los ojos hundidos. Los caballos mostraban costillas y mataduras viejas. Ninguno había sentido una mano amable en su vida. No quiero su dinero, don Carlos. Quiero que abra esa reja y los deje libres. ¿De qué me habla este escuincle? ¿Prefiere soltar a mis animales que llevarse una fortuna? La multitud enmudeció. Ya nadie miraba los billetes. Todos contuvieron el aliento ante la pequeña figura que acababa de dictar sentencia. Ellos también merecen respirar sin miedo. Esa es mi recompensa. Carlos soltó una risa seca, pero el eco se le enredó en la garganta al ver que nadie lo acompañaba. Estos animales son de mi propiedad, muchacho. Yo decido qué se hace con ellos. Samuel levantó la fusta vieja hasta que los ojos de Carlos se clavaron en ella. El cuero aún guardaba el sudor de tantas palizas. El diablo no es asesino, don Carlos. Usted le enseñó a tener miedo con este cuero. Los otros también lo saben. El mocoso lo sabe. Sabe que yo creé a la bestia. Un murmullo de indignación corrió entre los vaqueros. Las miradas que antes temían al ranchero ahora lo desnudaban. El sombrero de Carlos cayó al polvo sin que nadie lo recogiera. Espera. Esto no es lo que parece. Puedo compensarlos, darles mejor comida. No es comida lo que les falta, don Carlos. Es justicia. Carlos bajó la mirada. Por primera vez en años, sus mejillas se mojaron frente a todo el pueblo. Carlos se arrodilló sobre el polvo que antes pisaba con desprecio. De su bolsillo sacó una llave de hierro y la ofreció a Samuel. Tómala, muchacho. Es la llave del rancho. Lo que hiciste hoy ningún hombre lo logró. Samuel recibió la llave sin apartar la vista del ranchero. Sus dedos se cerraron sobre el metal como si sellaran un pacto. Además, quiero que seas mi aprendiz. Este papel te da derecho a trabajar y aprender. El rancho necesita corazón, no solo mano dura. Carlos desdobló un contrato de aprendiz, amarillento pero sellado. Lo puso sobre la mano que aún sostenía la llave. No vine por esto, pero si me quedo, puedo salvar a los que aún están detrás de las rejas. La llave brilló un instante antes de desaparecer en el puño del niño. El rancho acababa de cambiar de dueño sin firmar una escritura. Prometo que de hoy en adelante, este rancho será diferente. Y si falto a mi palabra, tú me la recordarás. No es a mí a quien debe convencer, don Carlos. Son ellos. Carlos asintió sin levantar la cabeza. Por primera vez, su silencio no era arrogancia, sino sumisión. Samuel caminó hacia el corral sombrío, la llave pesándole como un voto. Cada costilla que veo es un día de hambre, que por fin se acaba. Introdujo la llave en la cerradura oxidada y el mecanismo se dio con un quejido metálico. Los caballos alzaron las cabezas, olfatearon el aire sin polvo de encierro y avanzaron un paso, luego otro. Una yegua huesuda fue la primera en pasar junto a Samuel y rozarle el hombro con el hocico. Ella entiende. No necesito decir nada. El resto la siguió en fila india, trotando hacia el campo abierto sin mirar atrás. Las últimas sombras de los equinos se disolvieron en el horizonte dorado. El corral vacío se llenó de luz. Ya está. Son libres. Samuel soltó la reja y se quedó mirando el último retazo de polvo que los caballos alzaron al galopar. Marta rompió a correr sin importarle el polvo ni las miradas. Sus brazos se abrieron como alas. Samuel, perdóname por dudar. Eres más fuerte que todos nosotros juntos. Mamá, ya pasó. La abuela tendrá su medicina. Marta lo apretó contra su pecho con la fuerza de quien recupera algo que creyó perdido. Los vecinos aplaudieron.
algunos con lágrimas, otros con el sombrero en el pecho. Carlos se quedó a un lado, limpiándose las mejillas con el dorso de la mano. Nadie se burló de él. Me quitaron el sombrero, el orgullo, hasta las lágrimas. Y por primera vez no me pesa. Alguien se acercó a Samuel con una jarra de agua fresca. Otro le ofreció un par de guaraches. Gracias, pero los necesito menos que ellos. El diablo relinchó desde el centro del ruedo, y su eco rodó sobre el campo como un canto de victoria. Cuando la multitud se dispersó, Samuel regresó al centro del ruedo. El diablo seguía allí, como una sombra fiel. Apoyó la palma abierta sobre el cuello sudado. El corazón del animal retumbaba bajo la piel. Nunca tuvimos que luchar tú y yo, solo entendernos. El diablo cerró los ojos y resopló contra su pecho. Por primera vez, el músculo del cuello se relajó. Ahora sí eres libre, no de reja, sino de miedo. Apoyó la frente sobre el hocico tibio. La tarde se tragó cualquier ruido. El sol se clavó en el horizonte y los bañó de naranja, como si el campo quisiera borrar los golpes viejos. Hoy gané más que $95,000. Gané un amigo que no sabe contar. Sin prisa, se encaramó al lomo desnudo y se quedó allí, flotando sobre la respiración del animal. El diablo empezó a andar sin que nadie le marcara el rumbo. Un paso, luego otro, hacia donde el cielo ya era promesa. Meses después, el polvo del ruedo viejo se asentó sobre una rutina nueva. Pasa la rasqueta con suavidad, Samuel. No es la fuerza, es el ritmo. Como cuando escucho al diablo. Él me enseñó eso. Este chamaco me volteó el rancho y la vida, y ni siquiera alza la voz. Los potreros lucían verdes, las cercas firmes. Donde antes hubo costillas marcadas, ahora brillaban lomos lustrosos. El contrato de aprendiz estaba clavado en la pared de la nueva oficina, manchado de café y de buenas intenciones. Nunca pensé que un mocoso descalzo me enseñara a ser patrón. Usted ya lo sabía, don Carlos. Solo lo había olvidado. Carlos sonrió, la primera sonrisa limpia en décadas. Afuera, el diablo relinchó pidiendo su ración de caricias. El muchacho y el caballo negro salieron juntos al campo abierto, como si el horizonte fuera suyo. Galopó sin rumbo, con el viento borrándole el polvo de la cara y el eco de los aplausos aún vivo en los oídos. Todo empezó con una mano levantada. Ahora el mundo es más grande que cualquier corral. El rancho se empequeñeció a sus espaldas, pero su corazón latía con la fuerza de una promesa cumplida. Las cercas renovadas, los potreros verdes, los caballos pastando sin miedo. Ese era el verdadero pago. Samuel detuvo al caballo en lo alto de la loma. El sol caía a sus pies como un incendio manso. No sé qué sigue, pero ya no tengo miedo. El diablo resopló y arrancó al trote, bajando la loma como si todo el valle le perteneciera. Así acabó la apuesta del ranchero, no con un fajo de billetes, sino con un par de pies descalzos que cambiaron el destino de todos, porque a veces la respuesta más poderosa es la que no se grita, sino la que se levanta con la mano abierta. Y el eco de aquel relincho siguió rodando por el valle, como un recordatorio de que la justicia no necesita edad. Comenzó con una mano alzada en el polvo, sin miedo, sin zapatos, solo paciencia. El chasquido de la fusta heló el aire y el diablo se encogió. Samuel supo que ahí estaba la llave. Los dedos infantiles tocaron el cuello negro. El músculo tembló y se rindió a la calma. Sobre el lomo desnudo giraron como un solo latido. El polvo fue testigo. La llave cambió de mano. El pacto fue de miradas mojadas, no de papel. Cuando el sol se llevó la última luz, en la colina quedó la silueta de un par que entendió la libertad. Aquella mano alzada no pedía fortuna, pedía justicia. El caballo asesino se volvió amigo, apoyando la cabeza en el pecho de un niño. El círculo en la arena fue el primer paso de un destino distinto, porque el corazón más pequeño a veces guarda el coraje más grande. Las colinas ahora verdes susurraban una historia donde el polvo ya no ahogaba gargantas. Samuel y el diablo cabalgaban sin prisa,
dos siluetas que habían enseñado a un pueblo entero el peso de la compasión. El viejo ranchero, ahora sombra humilde, miraba los potreros con gratitud callada. Marta ya no contaba monedas, sino bendiciones. Cada amanecer un recordatorio del valor de su hijo. El galope de la justicia había nacido de unos pies descalzos que no pidieron permiso. Nadie volvió a llamar asesino a aquel animal. Su nombre era ahora Libertad. Las cercas dejaron de ser rejas y se volvieron a brazos de madera que contenían vida, no opresión. La lección quedó escrita en el viento. El valor no lleva espuelas, solo convicción. Y mientras el sol se fundía con el horizonte, un niño y su caballo negro seguían dibujando un futuro sin maltrato. Esa es la herencia verdadera. No el rancho, sino la certeza de que el amor cambia lo que la fuerza destruye. El tiempo pasó, pero la imagen del niño y el caballo negro quedó grabada en cada atardecer del valle. Los viejos del pueblo aún cuentan la historia del muchacho que cambió un fajo de billetes por un puñado de libertad. La abuela vivió para verlo, y Marta nunca más volvió a contar monedas con angustia. Carlos entregó su legado sin firmar papeles, porque el verdadero trato se selló con lágrimas y polvo. El diablo envejeció junto a Samuel, su pelaje cada vez más gris, su confianza cada vez más grande. Y aunque el rancho creció y las cercas se multiplicaron, nunca más hubo una fusta colgada como amenaza. Samuel creció sin perder la calma de aquel día. Sus manos siguieron curando, no golpeando. La historia no termina, se siembra, y aquella semilla plantada por un niño descalzo sigue floreciendo. Cuando el viento sopla entre los pastizales, algunos juran oír el galope de un caballo negro y la risa de un niño. Esa es la prueba de que la bondad es más indomable que cualquier bestia. Todo comenzó con esa mano infantil, suspendida en el polvo, como un desafío silencioso. Hoy, el mismo sol que la iluminó baña las colinas donde cabalgan juntos. El galope ya no es huida, es danza. El resoplido, canto. Los ojos del caballo ya no reflejan golpes, sino la paz de quien fue escuchado. Carlos, ya encorvado, sonríe al verlos pasar. Supo perder para ganarlo todo. Marta abraza a su hijo cada noche, agradeciendo el coraje que le devolvió la esperanza. El rancho es ahora un santuario, no un ruedo. Las cicatrices sanaron, y cuando el viento arrecia sobre los pastizales, todavía se oye el eco de aquella apuesta. $95.00. Pero lo que quedó no fue el billete, sino la lección. Un corazón sin miedo vale más que cualquier fortuna. Eso es lo que el niño descalzo le enseñó al mundo. El valle en calma guardaba la última luz. En la colina, Samuel y el diablo miraban el horizonte. Ya no contaba los días, solo los ocasos. Cada puesta de sol era un regalo. El rancho respiraba paz. Las viejas heridas se volvieron pasto tierno. La fusta quedó enterrada bajo el árbol más viejo. Nadie preguntó dónde. Samuel creció sin perder la mirada limpia. Seguía siendo el niño que alzó la mano. Cuando le preguntaban por su valentía, él señalaba al caballo negro. Él me enseñó más que cualquier hombre. Yo solo supe escuchar. Aquella mano que se alzó en el polvo ahora acariciaba la crin con la misma suavidad. Dos figuras se fundieron bajo el cielo infinito, recordando que la bondad no necesita fuerza, y en ese silencio el mundo entendió.